bosque sucedió que un jovencito a Dios y a Cristo vio. Grandes verdades le hicieron saber. Fue un milagroso acontecer. Fue algo que el mundo no podrá olvidar. El día en que Dios volvió a revelar y respondiendo a lo que se pidió, el Evangelio restauró. Pues así es que se llama a los dignos a servir, hasta que todos los hijos de Dios que están aquí hayan oído hablar del plan de eternidad. También yo le he preguntado a Dios sobre las cosas que Él reveló, y siendo sincera mi oración, Él responde a mi corazón. Señor, ayúdame a compartir, guíame a quienes quieran recibir, y así el Espíritu les dé a saber cómo encontrar lo que yo sé. Pues así es que se llama a los dignos a servir, hasta que todos los hijos de Dios que están aquí hayan oído hablar del plan de eternidad. En un hermoso bosque sucedió que el Evangelio Dios al hombre dio, lo declaramos a todos con fervor. Que así fue que el joven vio a nuestro Dios.